Tipra Motha chini bubagrani wngwi miya hor thani simi kaisa Facebook eba social media viral wngjak. Kaisa nok kwrwi chini takhuk Mandai elakani Aming Kran hwno. O parani bumung. O parani je kaisa nok hakoro se bo tong tongjago nok kwrwi. Kaisa complain phaikha, sorkar phaio thango, phaio thango, kintu bini nok amtwi amtwi, phiya ba chwng miya nukma logi logi no chini bubagra chini Tipra Mothani wngwi chwng tini oro visit khaina phaikha. Chwng kok ri kwlangkha bini nok immediately tini hai khe tei kokdin bisingo no chwng jeswk mansak chini Tipra Mothani torof theke tai chini ADC government torof theke tamo khe chubai bini nokno chwng tangwi tisa tongna moto nok khe khai riman, abo chini chaitokmung. Chini naisikmung election phaio thango, phiya ba chini naisikmung abo ya, chini Tipra Motha naisikmung a election simi ya, chini Maharaj naisikmung election simi ya. Chini Tiprasa hamkraini bagwi chwng jeswk phano khainai hinwi chwng swmai tangjak, abo chwng swmai tangwi ongkhorjak. Kwbangma kami amchai omtwi hai teibo jwngjal nangjak takhuk bukhuk chwng tongo. Kunu kunu jaga kunu thai omtwi same problem wng tongkhe chwngno khe jogajog khaidi, chini Tipra Mothano jogajog khaidi, chwng je mansak chwng chubana chai tongnai. 100% khaimaya phano chwng je mansak je parisak chwng khainai hinwi chwng kok rwo o video ni torof theke. Tai chwng tini phaima simi ya, chini Tipra Mothani teibo adongrok, chini Tipra Mothani teibo senior leader eba MDC rok wngjak ba EM wngjak rok bo phainani kok rwjak, oro phainai phaina bagwi, phiya ba chwng khe phungni simi holaima ba tini chwng khe swkang phai sokpaikha. Chini yagulo tei Tipra Motha adong song phai tongo hinwi ang khobor manjak. Abagwi ang last ni je paithak kok kwcharmung, o nok tei amtwi tonglak, chwng tini hai khe ek dui din ni bisingo chwng tamo khe nokno teisa tongna moto tangwi riman chwng chai tongnai. Tai ang haino hai kok kwcharna muchungo, chini Tipra Motha naisikmung, chini Tiprasa dophani hamkrai, chwng a hamkraini samung khaina thanai, chwng election jitikha, chwng amsoi kok ya, election thang chair achukha, amo chini naisikmung ya, chini bubagra naisikmung, chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi chwng pahar hwntwng, somatol hwntwng, kunu jaga chwng bad rwglak, chwng joto thayung thangwi chwng je mansak chwng chini Tiprasani hamkraino chwng samung khaina bai chwng samung khaina ongkhorjak. Hambai.